Амш аусхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа еиҳарак амедицина иадҳәалан, ҿыцны иалагалаз 14 зҵаара шьақәырӷәӷәан. Атәыла анҭыҵ ауааԥсыра рыхәшәтәра атәы зҳәо ахылаԥшыратә хықәкытә программа иазааҭгылоз Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иазгәеиҭеит, ҳара иҳамам ахырхарҭақәа рыла шакәу ауааԥсыра амедицина ацхыраара ҳаракы рыҭаразы Урыстәылаҟа ишрышьҭло. Большая часть пациентов, которая нуждается именно в специализированной медицинской помощи, будет получать её в рамках обязательного медицинского страхования. Всё, что касается высокотехнологичной помощи, мы будем осуществлять вот за счёт этой целевой программы за пределами вот нашей республики. Амедицина иадҳәаланы иқәгылаз азҵаарақәа иреиуан ацхыраара ласы аҟәша адиагностикатә маругақәа рыла реиқәыршәара. Хаҭала уи аҟәша ааигәа иаиуеит акласс А иақәшәо амашьынақәа ааба. Агәышьадатә чымазарақәа зыхьуа ауааԥсыра ишахәҭоу ацхыраара рыҭаразы, хымԥада, амашьынақәа еиқәыршәатәуп иахәҭоу ахәшәқәеи амаругақәеи рыла ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Мы считаем эту программу очень важной. Кроме того, в рамках данной программы будет проводиться специальная подготовка наших сотрудников и тех бригад врачебных и фельдшерских, которые будут задействованы в оказании неотложной помощи по всей территории республики. Убасгьы иҳәан, амедицинатә хархәага прегабалин ауааԥсыра рыҩныҵҟа лирика ҳәа изышьҭоу анаркотикатә маҭәашьар аҿар рыбжьара ахархәара шамоу. Убри аҟынтә аминистрцәа реилазаара аӡбамҭа аднакылеит лирика изин ыҟам анаркотикатә маҭәашьарқәа рахь иахырыԥхьаӡаларц. Аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ахықәкытә программақәа ируакын Аԥсны иҟоу аҭоурых-культуратә ҭынхақәа ашәҟәы рҭагалара. Иахьа Аԥсны акультура аминистрра апрограмма абаҟақәа рыхьчара, реиқәыԥхьаӡара, рыҭҵаара иазку апрограмма 2016-2018 шықәса азы иарбоу, иахьа ииаган 2017 шықәса иаанхаз ахәҭак 2018-тәи ашықәс ашҟа. Сынтәа ари апрограмма азы ихыркәшахо етапуп. Апрограмма анхыркәшахо, ари ашықәс анҵәамҭазы еиқәыршәахоит абри Аԥсны иқәынхо абаҟақәа зегьы ирыҵаркуа аинформациа ахьаарԥшхьоу абаза ду. Анаҩс ахықәкытә программа азкын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҭыжьырҭа асахьаркыратә литература аҭыжьразы алшара аиурц. Ишьақәдырӷәӷәеит аԥҟара ашәҟәыҩҩцәа иалкаау рҩымҭақәа риубилеитә рыцхәқәа инарықәыршәаны рҭыжьразы. Зынӡа аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәеит 20 зҵаара. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.